txog lub zos Phoom Keb, ntawm no ces txog tuaj Meej Kuab lawv lub zos. Ncaim kiag mus txog kev tuaj teb no pem. Hnub no na, xa ob tug laus los mus tsev. Tog pem no ces yog uas los Xav Khuam los na, ntawm Phab Kheb na, tuaj Leej Kuab lawv lub zos na, sab no los Xav Khuam los. Sab no rau pog tim tej roob no ces deb kawg. Phab no mus nrad ces yuav mus dua nram Tsuas Tho lawm na. Yuav mus rau Tsuas Tho ces yuav nqis rau puag nram Naj Nees nram Xu Las na. Sab no lawm puag tim tej roob no ces yeej deb tshaj plaws. Rooj teb no ces ua teb pob kws daj ntau tiag tiag na. Tim tej no ces teb pob kws daj tag nrho xwb na. Koj pom tej kuv thaij no ces yog koj muaj ib tug hluas nkauj nyob rau teb chaws no es koj caum tuaj ua tej teb pob kws no ces koj pom qhov kuv thaij no ces ntshe koj yuav nco txog koj tus hluas nkauj na. Phab no na, phab roob no ces lawv hais tias yog yuav nce mus rau saum Tsua Tho no na, phab roob no na. Kev ces tsheb loj tsheb lees xwb, tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tij txhua leej txhua tus na. Lawv ua teb ntau tiag tiag na, cov Hmoob teb chaws no mas teb pob kws ntau tiag tiag li na. Pob zeb pob tsuas na, saum no ces lub pob tsuas puag saum no ces lawv ua teb qab tsuas no na. Tos lawv hais tias teb qab tsuas ces yeej zoo khoom heev na. Kiag hauv lub qab tsuas no ces zoo tiag tiag, tej pob kws tej ub no mas zoo tshaj plaws. Tej no ces puag thaum ub yog koj muaj ib tug hluas nkauj nyob rau lub teb chaws no es koj tus hluas nkauj tau pais yuav txiv ces koj pom kuv daim video no ces ntshe koj yuav nco txog koj tus hluas nkauj heev na. Txoj ncauj ke no lawm tod ces yog txoj kev tuaj sab Mus Kuaj tuaj na, nce nram uas Naj Nees nram Xu Las tuaj na. Txoj ncauj ke ntawm no no ces yog tuaj Phab Kheb tuaj na, tuaj kiag pem uas tus Leej Kuab lawv lub zos tuaj na. Txog Naj Nees, hnub no ces yog thaub nkawd yuav los pem tsev no ces xa nkawd los txog no na. Tab tom xav nyiaj yog thaub nkawd los txog tom no na. Pog av daj rhuv xwb. Cuag twm sawv hauv hawv los xwb. Ntawm tus choj no ces ua rov qab rov quav qees xwb na. Yog leej twg tsis mus swm ces tsis paub li na. Sab choj tim no los muaj ob txoj kev, ib txoj pem ib txoj nrad. Sab choj tid los muaj ob txoj kev, ib txoj pem ib txoj nrad na. Ces yog leej twg tsis kheev ces tsis paub li no ntawm no na. Neeg yuam kev ntau zaus na qhov no na. Lawv pib kho kev tsis muaj pes tsawg xyoo ces txoj kev no zoo heev na. Txoj kev no lawv siv zog kho heev, lawv ob peb cub kho dua ces tsis ntev ces zoo heev na. Txoj tom no ces pais Mus Kuaj na txoj no na. Txoj tom no ces pais Mus Kuaj no txoj no na. Txoj ncauj ke pais Mus Kuaj. Txoj tom lub tsheb los tom no ces yog txoj pais pem Kiaj Npos na. Noj mov tag nrho na. Noj mov tag ces nyias rov qab pais nyias na. Kho ib pas dej tso pais na. Yuav lem kiag rov qab tam sim no na.